Pigpapasalamat kang 70 anyos na si Lola Rosalinda kan San Roque, Legazpi City. Ang pagkakapili kang sa indang grupo na maging benepisyaryo kang gift-giving activity kang Naval Forces Southern Luzon, Philippine Navy, asin SM City, Legazpi, na pigkondusir kasudma sa laog kang Navforsol sa Barangay Rawis, Legazpi City. Sabi niya, dakulang katipidan ang naresibi niyang Noche Buena package. Dain niya kaya asyerto kung may pagarampangan lamang sinda sa lamesa ngunya na Pasko. Urog pata dain nakakalawod ang sa iyang mga aki. Huli kang makukusog pang ukol asin mga pag-uuran. Pagpasalamat kami ta. Maski bagano, natawan kami. Lalo na ngunya na nugaday nakalawod, maukulon. Kaya nugaday pirsa nga ng saro ko, nairak mo nga ako. Nakaresibi maning Noche Buena package ang mga parasira sa Barangay Rawis asin Barangay Arimbay. Napasalamat mi manggiraradig di sa Navforsol. Sa gabos mga samuya sa tabang mga sa kuyang mga miyembro, lalo na ang Fisher Fox Organization kang Arimbay. Pag may dit kami problema, ma-coordinate lang ako digdi sa Navforsol, sa Navy, matik na titabang ang tulos ninda kami. Total na sanggatos na parasira ang natawan ng Noche Buena package. Sigun sa Navforsol, ang aktibidad, iyuman ang saindang pagining pasasalamat sa mga parasira sa mga nasambit na lugar na nakakatuwang ninda bakusa na sa pagprotehir kang kadagatan, kundi permiman ang mga ini nagpapartisipar sa pigkukondusir nindang mga proyekto, siring kang Project Angkor. Ito po, actually itong activity is also part of Project Angkor. Meron po tayong artificial reef na nilagay dito sa Albay Gulf. Kung saan ito po ang tinitirhan ating mga isda para dumami sila, para din ito sa ating karagatan at para na din sa ating mangingisda. Sa layon po namin na yon, kayo po ang unang-unang mga katulong namin. Kayo po ang sana magbantay. Kami naman po ang maglagay ng mga artificial reef doon, tatalaw-dalawin namin. Kayo po sana ang katuwang namin doon. Sigun sa mall manager na si Cindy Lilia, taon-taon nininday ning pigigibo, kung saan ang pinakapigtatawan ninda ning prioridad, iyo ang mga obrerong sa reditman sa nang nadidilhensya, arog kang mga parasira. Spirit of Christmas is all about giving. So, gusto rin natin makapagbigay ng sa simpleng pamamaraan ng kasayahan po sa ating kapwa. Especially, it's a reminder that Christmas season is a time to give, to share your blessings, to also to put smile on the faces of our people. Mientras tanto, apwera sa mga parasira, hapon kan parehong aldaw. Personal man napigaw-gaw kang mall ang Noche Buena package na ipighanda ninda sa 300 na padjak drivers, Barangay Tanod, BHW, asin street sweepers sa Legazpi City. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.